West Karbi Anglong arlo constituencies kedo-an angbong Chinthong constituency ta isi kachingthur avarsai kavenei lapen kachingthur thenei ahavarlo puke Karbi Anglong angkangpi anta chini. School ahem kadure pen danglok tovar dam phridam phru tong rup arlo anta chiling un-e tovar dopik khangjang. Laso angbong rong chomang as Senar arong, Rongput, Rurak Bey arong, Pokeching arong, lapen Chaluklangteng arong arat atum penang an rat chetongsi tovar dam aphan kesung. Lahai arong rat atum kesung thektik thanpi keso ke-un-e atum aphan anta kacharchong lapen kepaponsi tovar pi mate amtereng an pele rinti. Pini ladak ilitum rong chomang Senar arong along itum rat chingrumpet pen itum tovar kave, ajo phirlo kedam kacheleng kave ajoine ilitum rongso rongbot kacheleng atovar kave ajoine ilitum rong arat thurpak, mekar methur thurpak, methang akam chebatdet pen laso tovar kethok along itum news atum aphan choro parlo. Ahoklo, itum Chinthong local MAC Pradip Rongpi ningkan ingkoi lo kacharitang sitame pini arni laso tovar nangkelangji aphan amang teheman melang lapen laso tovar ilitum aphan election aphrang nangba rat aphan nangkapachini ke PMGY scheme kilometer 2 non immediate pen nangpipo pu, nang survey pen aphi laso tovar konatsi kangbudetlo. Lapen laso tovar pi apotsi vanvedetlo. Laso tovar PMGY scheme vandetlo pulote laso havar kopisi kedo kesung kelak kedopon itum. Ke itum ko-an one kesung keboi keso kun-e pen chenglok ilitum chojor cholang pu kove bagan thepo thepo hadak pen itum nangkanghor loklok kaparphang nangkanghor nang ilitum kachi kepon kevan keso kun-e pen chenglok. Sitame an ta netum charsi nanglo. Non ke pini arni ke nit poriborton sorkar pu sitame pini arni ke job card ta kavedetlo. Congress sorkar adhu sap sap job card ahut pe phru phra pen itum choila langlo sita pini BJP sorkar, poriborton sorkar pu kevang pen sitame pini lason job card pen kacheleng atovar nangpiji aphan ta pini netum theklong lang. Lasi puthot CM, EM atum aphan chongri parpiklo, netum Chinthong kesung tovar pen chenglok melang kavedet pen puthot kapedoji aphan chongri parlo, pini penap pen chenglok laso tovar, laso PMGY scheme konatsi pangbodet ma, konatsi pondet ma, laso kepondet adim pen sitame puthot vanthura laso havar kesung kelak aphan nangpejokpo pusi ne chongri parlo. Lasi alangtum nangkethan karjume ateng pen netum laso havar asor tame alangtum aphan chirapdun bomlo, chopehaidun bomlo, sitame kapehai pen sitame netum ali avepin lang. Netum tovar ave, melang ave, keso kun-e alangtum amat ta tovar theklonglo. Pradip Rongpi sir aphan tame akeng pen ta penang kilometer 1 2 dak pen ha Jaruklangteng an akeng pen apadamlo. Sitame alangli tovar ave pu chinilor pen aphi pi apotsi netum akesung nanglangdinglo. Lasi alangli tame laso kesung kachini pame pen ajoine nanglangledet ke alang ta chokchedetji, lasi nang puthot nangpelang thuji aphansi ne choningri parpiklo. Lasi netum rongso rongbot non la rong chomang Senar arong ason tame laso adak ta alangtum school ihum ebi me sitame school ta pini arni ta pi phekthedetlo. Alangtum netum Chinthong arat ap aningkan ningkan nogong kebidun pen kithi chevan nang apatai patai lo aningkan ningkan lo sitame tovar, school keme medet ajoine lapen school kavedet ajoine netum bang ahem tame ban sos tame sakor sali tame netum bidun nangkoklo. Athe netum ta bang ason thakthak kethek kerik ar iduk netum Chinthong havar asor tame ne methang ne khi ne dat ave sitame bang ason thakthak netum ta thekdunji mene pu kabor-i ajoine sitame bang along bang havar bang akhei ahem tame bidun nangkoklo. Bidun pen sitame kithi tame ningkanvang netum chevan nangkoklo Chinthong asor. Chinthong helo paphinei lo. Homosti 26 pen havar netum Chinthong helo paphinei havar lo sitame pini arni ta paphinei havar pubom nangkelang nangpangkre bom. Son kelang pangkre lo pute amso se paphi bompo. Thekdetdet ke asapso bak sagori dolo te dak tovar bopar ave ha thoi sundedet dedetlo, pini arni kodaksi dolang. Non kethek atum athoi sun-etlo. Itum Chinthong LA ke non kethekthi atumsi koisoilo non. Katiki kanghoi atum nalo. Sagori do atum ta dak avelo. Master inut bak longlok ha Baithangso ha Diphu damjui. Mane, sagori so sagori sa longlok tame ha alangtum, avarsai keme aling ha Baithangso tangho, nana ne ha Diphu tangho, Dongka tangho alangtum longle chenam. Avarsai do jakong do atum anke bang kat-etlo. Pi apotlo lake kat-et nangkok ke, dak school mesen ave, dak tovar ave, barikha lote gari ha bang hem si bikang nangji, koson atum gari kechenam ta le dopo. Pini arni ta non Chinthong along ta tong well hum phli pho pachejeng sitame, dak sorkar pen akhi pen le kenam kali, dak amethang jongjong chotiki akhi pensi kenam. Lasi ansose sorkar asor ta nelitum aphan Chinthong asor aphan nangrap chete, ansose chingthur avarsai duchetji apotlo. Lasi ani CEM atum aphan chuni parlo lapen chu non ke la khai non hejong kehai Rupsing Teron sir MLA sir aphan chuni parlo, itum Chinthong kesung un an ke nangpajok ponpo pusi alangtum aphan ningthe parlo lapen CEM Tuliram Ronghang sir aphan, MP Horen Sing Bey sir aphan ta alangliphan ta chuni parlo, itum ansose Chinthong kesung sung thektiklo, kesung thektik ahavar pen puthot nangpajok ponpo pusi nelitum Chinthong arat ta ningthe parsi nilam theponsi kejutlo. Ke kechengsi ke tovar, tovar school kedam ke bang kahelo. Par school dun pulote dak pen ha Baithalangso an, tovar ajir keding bang ke 10 kilometer. Nangtum dak school ave ma? School ke aphrang do kedo LP school sita non ke avelo, ajir dingpiklo neli ta. Haso bihek lang amat chotini detlo. Ha neli bihek ako LP school ke lomso dunlong sita non ke avedetlo. Laso dak nelitum keso hospital ta 10 kilometer Baithalangso lo mati di. Anpar ke kedam ning ke laso tovar lo me-o heno-o ta nanglitum ta nangtheklonglo. Lapen akesung lapulo. Chebapon kachebu mate kachebahar lason lo kethi kejang keso ke-un-e ta lasonsi cheponbom nelitum ke. Tangte nanglitum, oso kepathe ahut ke koson keduk kesung pulo? Sungpik anlo lake chethan lote, chethan nangkok lote ma jodi non kesung ahut ke chethan nangkoklo. Lapulo je a penlo pini gari so lahai pensi dam bor-i bor-a dam pajo lapulo. Mate iri chiri chiri si a group lasonsi kedamlo. Kejun alang ke labang aphrang SB ma pilo laso alang ting. Itum bang ketengkang alang amat SB damruk ta methang rong isi tebok terai rong berong thak pen chepangrum chepangrum si chobonai damsi laso alang si jun-ikbomlo nelitum ke. Bonai tangte le ilong adim an chokangpo, barting pahingno kangdakpo, damruk titi. Bida Tisso pu ha Muchiken asor. Sorkar pen nangrap abo? Sorkar pen nangraplo. Jat ta avedetlo non, atengki bikrailo, pipe ta vanve, jat ta vanve. Atengki e langpon-ik te langpon tame.